Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti ndi nzangayo Savita Wirima. Tiyambe ndi kuona mitu ya nkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha majaji atsopano akubwalo lalikulu la milandu kuti agwire ntchito yawo motsata malamulo. Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yati mwambo wachewa wakulamba ndi wofunika polimbikitsa umodzi pakati pa anthu a m'mayiko a Zambia, Mozambique ndi Malawi. Ndipo bungwe la World Vision lakhazikitsa ntchito yothandiza polimbana ndi njala komanso kunyentchera pakati pa ana mdziko muno. Takulandirani tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walangiza majaji atsopano aku High Court omwe awalumbiritsa lero kuti adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo. Dr. Chakwera amalankhula ku Kamuzu Palace ku Lilongwe pamwambo olumbiritsa majaji atsopano anayi aku court lalikulu mdziko muno. Mayeso Chikhadzula wafika ndi ripoti. I, Justice Kondwani Banda, swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of Judge of the High Court of Malawi. Mmodzi majaji atsopanowa analumbira pamaso pa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera kuti adzatumikira Malawi popititsa ntchito za malamulo komanso chilungamo patsogolo. Mawu ake polangiza majaji atsopanowa, President Chakwera wati umunthu ndi ofunikira kwambiri pogwira ntchitoyi. Pamenepa Dr. Chakwera walangiza majaji atsopanowa kuti adzigwira ntchito zawo mwadongosolo pofuna kutumikira mtundu wa Malawi. Mwazina Dr. Chakwera walangiza majajiwa kuti adzikagwira ntchito yawo modekha podzera kakumana ndi nyengo zosiyanasiyana pa ntchito yawo. Mkulu wa majaji mdziko muno Justice Resilience Kamanda wati kusankhidwa kwa majaji atsopanowa kuthandiza kwambiri kuti milandu adzizenganso mwachangu. Tinacho chikhulupiriro chakuti kusankhidwa kwa majaji 4 amenewa kutithandiza kuti zimene timachita ntchito yathu imene timagwira ipite patsogolo. Tikudziwa kuti tikadali ochepa mwina tikufunika majaji odusa 90 koma pakali pano tikadali cha ma50 chakuti ndiye kuti ma58 thereabouts ndiye kuti kofunika be ena komabe amene abwerawa atithandiza kotero kuti tapatsa kale ma division a High Court kumene azikagwira ntchito. Poyankhula mwa majaji omwe awalumbiritsawa, Justice Trabo Kaluwa wati malangizo omwe President Chakwera wapereka afika mu nthawi yake. Justice Kaluwa mwazina wataonetsa kuti akagwiritsa ntchito nzeru zomwe ali nazo komanso akadaulo potumikira Malawi. Chinthu cha mtengo wapatali kusankhidwa ku office imene ya jaji. Ine malo mwa anzanga enanso atatu amene talumbiritsidwa lero tachitenga kuti ndi chinthu cha ulemu kuti tigwire ntchito mu office imeneyi. Tikukhulupirira kuti tigwiritsa ntchito ukadaulo wathu umene takhala tikugwiritsa ntchito monga ine uloya komanso iwo aja mu zintchito zimene amagwira. Tigwiritsa ntchito zimenezi mu office ya jaji kuti tithandizire kupitisa patsogolo chilungamo. A President atilangiza ndipo zimene alangiza za nzeru kwambiri tikuona ngati zabwera mu nthawi yabwino. Ndikofunika kwambiri kuti tizikakhala adongosolo. Ino monga mukudziwa ntchito ya majaji ndi ntchito yovuta kwambiri. Amalawi akhala kudandaula kuti milandu ndi ambiri mwina siku yenda mwachangu. Ndikukhulupirira kuti chimodzi mwa solution kuvuto limene ndikukhala wadongosolo ngati mmene atilangizira a President komanso ogwira mtima odekha. Ena mwa majaji atsopano omwe awalumbiritsawa nkuphatikizapo Justice Kondwani Banda yemwe anali registrar wa kubwalo lalikulu la milandu a Supreme komanso ku High Court, Justice Madalitso Khoso Chimwaza komanso Justice Edina Bodole. Kusankhidwa kwa majajiwa kwathandiza kuti chiwerengero cha majaji chifike pa 58 tsopano. Pamwambowu panali akuluakulu osiyanasiyana a boma. So help me God. Mayeso Chikhadzula, MBC, Kamuzu Palace, Lilongwe. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera wapempha atsikana kumapewa mchitidwe ogonana komanso kulowa m'banja ali achichepere kuti dziko lino likwaniritse malingaliro othetsa vuto la fistula
pomafika mchaka cha 2030. Madam Monica Chakwera amalankhula kunkhotakota pa zochitika za pa tsiku loganizira matenda a fistula. Padakali pano dziko la Iceland lalonjeza kupitiriza kuthandiza pa ntchito yothana ndi vutoli mdziko muno. Eunice Zovu ali ndi ripoti. Vuto la fistula limagwirizana kwambiri ndi kusalana komwe kumadza kamba kuti amayi kapena atsikana omwe apezeka amataya mkodzi kapena chimbudzi mosazindikira. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera polankhula pa tsiku lokumbukira vutoli anachenjeza atsikana kuti adzipitiriza sukulu komanso kupewa kuchita zachiwerewere komanso kulowa m'banja la achichepere kuti apewe vutoli. Madam Chakwera anati vuto la fistula ndi lochuluka pakati pa amayi achichepere komanso limapitirira kwambiri kamba ka umphawi poti kuti amayi otere apeze thandizo la zachipatala zimakhala zovuta. Amamvera zimene amakuwuzani ndi mavidiyo aliko masiku ano mafoni wakachanchani. Kungochosapo pa foni pano musamazioni yayi. Muzingokhala basi mukhala bwinobwino mpaka mukhale zaka zokwanira bwino kuti mutenge mimba. Osamatenga mimba nsanga ayi, osamakwatiranso nsanga ayi. Ndipo nkulankhula kwake wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Halima Dauti alangiza amayi ndi atsikana omwe ali ndi vuto la fistula kuti adzipita ku chipatala ponena kuti mdziko muno muli mwayi wa thandizo lokuti amayiwa akhoza kuchira ku nthendayi. Ndipo wapampando yemwe amayang'anira ntchito za fistula mdziko muno Dr. Grace Chiwudzu anati amayi oposa 20,000 mdziko muno akukhala ndi vuto la fistula. Dr. Chiwudzu anati kuti vuto lichepe amayi akuyenera kupewa kubereka ana kudzera kwa azamba zomwe akuti zimakuziriza vutoli. Amalo anzanga tendigwirane manja ma 2030 vuto la fistula ikhale kuti tathana nayo. Andikhoza kutheka sechipatala okhamira ngathese amene ngathese ndifeyo. Fika mvuto yakatipeza tendithamangire chipatala. Ndipo polankhulapo poyambirira kazembe wa dziko la Iceland kuno ku Malawi David Beanason anati dziko lawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi ku ntchito zothana ndi fistula. Chipatala chomwe chimathandiza vuto la fistula mdziko muno chili ku Bwaira m'boma la Lilongwe ndipo amayi oposa 350 amathandizidwa chaka ndi chaka. Chipatalachi chinathandiziranso kuphunzitsa anthu ena ogwira ntchito za chipatala oposa 1000 omwe akugwira ntchitoyi mu zipatala zosiyanasiyana mdziko muno. Ndine Eunice Zovu kuchokera ku Nkhotakota. Nduna ya zaumodzi ndi chikhalidwe Richard Chimwendo Banda yati mwambo wa kulamba wa achewa am'mayiko a Malawi, Mozambique ndi Zambia ndofunika kwambiri polimbikitsa umodzi pakati pa anthu am'mayikowa. Achimwendo Banda ayankhula izi ku likulu la achewa ku Nkayika mboma la Katete ku Zambia atayimirira President Lazarus Chakwera pamwambo wa kulamba wa chaka chino. Makalani Mapinda walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Chisomo Break. Phwando la chikhalidweli amakondolera kumapeto kwa mwezi wa August chaka ndi chaka pomwe achewa ochokera m'mayiko a Malawi, Mozambique ndi Zambia amasonkhana malo amodzi. Anthu a m'mayiko atatuwa amakhamukira ku Nkayika mboma la Katete ku Zambia kudzapereka ulemu kwa mfumu yayikulu ya achewa Kalonga Gawaundi. Kumwambowu mafumu amapereka zomwe zikuchitika m'madera mwawo monga ntchito zachitukuko ndi mavuto omwe akukumana nawo komanso kupereka mphatso kwa mfumu yawoyi. Muthenga wake wapadera omwe anawerenga ndi omuyimirira, Kalonga Gawaundi walimbikitsa nkhani za maphunziro pakati pa achinyamata kuletsa miyambo ina yomwe ingalimbikitse kufala kwa matenda a AIDS ndi matenda ena opatsirana pogonana komanso kuti anthu azikhala mwabata ndi mtendere. Mkuyankhula kwake mlendo olemekezeka pamwambowu yemwenso ndi mtsogoleri wa dziko la Zambia Hakainde Hichilema wayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa achewa m'mayiko a Malawi, Mozambique ndi Zambia. Ndipo poyankhula ndi MBC nduna ya maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe Richard Chimwendo Banda
yomwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kumwambo wa chaka chino wati mwambo wakulamba ndi chida chomwe chikuluzanitsa anthu achikhalidwe cha achewa. Maiko athuwa ndi amodzi, anangogawanikana pa zifukwa zingapo: Mozambiki, ku Malawi, ku Zimbabwe, ngakhale ku Zambia kuno. Tonse ndife ana amodzi, ziyankho zathu zofanana, chikhalidwe chathu chofanana, mavuto athu ngofanana. Kunali kofunikira kwambiri kuti a president atitume titakhale nawo. Mkumano wa achewa umachitika chaka ndi chaka, ndipo achewa amenewa ali maboma maiko angapo. Ndiye ifeyo ngati dziko la Malawi tilinso ndi achewa ochuluka. Timayenera kudzakhala nawo limodzi anzathu, kudzacheza nawo, kudzaphunzira zingapo, kulimbikitsa kugwirizana wathu komanso kutukula chikhalidwe chathu kuti chipite patsogolo. Pothirirapo ndemanga pamutu wa chaka chino wa mwambo wakulamba, ndunayi yati magulu achikhalidwe adzikhala patsogolo kulimbikitsa kusamala za chilengedwe pofuna kuthana ndi vuto la kusintha kwa nyengo, komanso kugwiritsa ntchito njira zamakono za ulimi kuti njala ikhale mbiri yakale. Chachikulu kwambiri anthu akuno akuoneka kuti apita patsogolo. Makampani apaderadera ochita ntchito za malonda ayika chidwi chawo ndi kuthandizira kuti mikumano imene ikhale yopambana. Panopa kunoko adayamba pamande kudzafika lero, ndipo kuli anthu oposa pafupifupi 1 million amene abwera kumwambo ngati umenewo, komanso ntchito za malonda zochuluka zimene zachitika kumwambo ngati umenewo. Anthu atukuka miyoyo yawo, aphunzira zinthu zambiri, komanso tayanjanitsa anthu a maiko, komanso ndikuti amalonda awaja malonda awo awatukula apita patsogolo. Alendo ochokera mdziko la Zambia komanso achewa m'maiko atatuwa anasangalatsidwa ndi magule osiyanasiyana monga gule wamkulu, makanja, mganda, gologolo, kungotchulapo chepa chabe. Dziko la Malawi lomwe likutsogolera gulu la maiko 45 omwe akukwera kumene ali pazokambirana zakusintha kwa nyengo umene ukuchitikira mu mzinda wa Lilongwe. Msonkhanowu omwe pali maiko osiyanasiyana, tili ndi mtolankhani wathu McDonald Chiwayula yemwe akufotokoza zambiri zomwe zikuchitika ku msonkhanowu. Polankhula potsegulira msonkhano wa gulu lokambirana zakusintha kwa nyengo loyimira maiko osatukuka, mlembi wamkulu mu nduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Yusufu Nkungula atsimikiza zakufunika kwa msonkhanowu ponena kuti maikowa akuyenera kuyankhula ndi liwu limodzi ndi kukonza ndondomeko zomwe zikuunikira njira zabwino zomwe maikowa angatsate polimbana ndi kusintha kwa nyengo. Ankungula ati pamene dziko la Malawi likukonzekera msonkhano wa namba 29 wa Conference of the Parties to United Nations Framework Convention on Climate Change kapena COP29, pakufunikira kuunika malonjezo amene maiko olemera analonjeza, koma sanachedwe kufotokoza zamomwe dziko la Malawi lapindulira pochita nawo misonkhanoyi. Pano ndilokondwa kunena kuti tayambako ndithu kupeza phindu. Phindu loyamba ndi limene azathu a the government of Scotland, boma la Scotland, linalonjeza kuti litithandiza ndi $2.5 million. Mwina Malawi kwaja tikhoza kuti about 5 billion. Kungochita estimate chabe. Zimene zabwera kale mdziko lino atalonjeza nthawi ya msonkhano umene uja ku Dubai chaka chatha, ndipo zimene zabwera kudzera mbungwe limene amati Give Direct la ku UK limenenso likugwira ntchito zake m'Malawi muno, ndipo tathandiza ma households ambiri kapena kuti mabanja ambiri. Komanso tayamba kulandira ndalama kuchokera ku mabungwe ena amene amatithandiza ngati GCF komanso JEF. Ma project ena ali mpipeline amene tithe kupezako ndalama. Ndipo ndilokondwanso pano kulengeza kuti kudzera ku Ministry of Finance komanso kudzera ku GCF ngakhale FAO talandira $52 million imene mwina ndipafupi mwina ayikhoza kuti mwina so ikwana 100 billion Malawi kwacha imene ithandizire ntchito za ulimi komanso ntchito za kusintha kwa nyengo ngakhale kuthandiza anthu osaukitsitsa maboma osiyanasiyana kuti agwire ntchito yawo pochepetsa ululu umene ukubwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Pothirirapo ndemanga mmodzi wa akuluakulu ku ndunawu ataonga mbale Luka anatsindika kufunika kuchitapo kanthu pa za nyengo ponena kuti mavuto omwe akudza kamba ka kusintha kwa nyengo akuchuluka mwachangu kuposa momwe zokambirana zolimbana ndi mavuto wa zikuyendera. Iwo ati pakufunika kuchita zokambiranazi ndi kutsatira zomwe agwirizana mwachangu. Pofotokoza mwachidule wa pampando wa gulu lalomwe likuchita zokambiranazi a Evans Njewa atsindika zolinga za msonkhano pofotokozanso ganizo
pokhazikitsa ofesi yomwe ionetsetse kupitiriza komanso kuyimira maikowa pa zokambirana za kusintha kwa nyengo. Anthu omwe atenga nawo gawo pa zokambiranazi ndi mabungwe aboma ndi mabungwe omwe si aboma kuphatikiza katswiri za nyengo ochokera m'maikowa komanso atolankhani olemba za chilengedwe monga bungwe la Association of Environmental Journalists IJ mdziko muno. McDonald Chwaila, MBC News, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha majaji atsopano akubwalo lalikulu la milandu kuti agwire ntchito yawo motsata malamulo. Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yati mwambo wachewa wakulamba ndi wofunika polimbikitsa umodzi pakati pa anthu a m'mayiko a Zambia, Mozambique ndi Malawi. Ndipo bungwe la World Vision lakhazikitsa ntchito yothandiza polimbana ndi njala komanso kunyentchera pakati pa ana mdziko muno. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. On the journey of empowering minds in shaping futures, Covenant Institute, the home of quality education, would like to inform all parents, guardians and students that the school is opening on Monday, 16th September 2024. Covenant Institute, a Christian-based institution, makes sure that all students are learning in a conducive environment with qualified teachers. The school is for both boys and girls from Form 1 to Form 4 with full boarding facilities that accommodate up to 160 students, a well-stocked library, full science materials in laboratories for science subjects, a well-modernized dining hall with a standard menu. In case of a blackout, don't worry, Covenant Institute has a backup generator just to keep the students focusing on their studies. School fees per term is 475,000 kwacha only. Covenant Institute is located in Madisi, Doha. For more details, call 0999 551 044, 0999 934 132, 0999 611 429, or email inquiries@covenantinstitute.com. Covenant Institute, empowering minds, shaping futures. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Msonkhano wa aphungu aku nyumba ya malamulo wayamba lero ku Lilongwe pofotokozera nyumba momwe ntchito za kunduna wa zokopa alendo zikuyendera. Nduna ya mundunawu Avera Kantukule yalimbikitsa anthu kuti agwirizane pokweza ndi kulimbikitsa ntchito zokopa alendo. Olive Piri wadza ndi ripoti. Zokambirana za aphungu zayamba lolemba ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Pa tsiku loyambali nduna yoona zokopa alendo Avera Kantukule anapereka ripoti pa zomwe boma likuchita pofuna kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo mdziko muno. Akantukule anati anthu mdziko muno ali ndi udindo waukulu wokopa anthu akunja ndi cholinga chokopa alendo ambiri kudzacheza mdziko muno. Iwo anati unduna wawo ukukhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zomwe cholinga chake ndi kutukula ntchito zokopa alendo. Malinga ndi Akantukule, mbali yoona zokopa alendo yaonetsa kuthekera kopititsa chuma cha dziko lino patsogolo. Iwo anatinso phungu wina aliyense agwire ntchito ndi undunawu pofuna kutukula malo okopa alendo omwe angapezeke m'madera awo.
mafunso amene anafunsa aphungu ndochuluka kwambiri koma kwakukulu mwina lerolo panali chiyembekezo chonena kuti nthawi imene timakumana komalizira anandipempha aphungu kunena kuti ndinenepo ndiunikirepo kunena kuti kodi president achotsa kuti maiko 79 azikamabwera kumalawi kuno asamalipire visa kodi zimene zikutanthauza chani komanso ife ngati dziko tipindula bwanji makamaka pa nkhani yoona zokopa alendo. Ndiye panali statement imeneyo komanso aphungu ankafuna kuti adziwe zona kuti kodi ntchito yokopa alendo mmalawi muno ikuyenda bwanji, tipereke update kuti zinthu zikuyenda bwanji, ma project amene alipo ndotani. Ndiye ine naona ngati nchanzeri kunena kuti mwina ndingotenga zinthu ziwiri izi ngoziphatikiza ndi kupereka statement ndi zimene machita lero kupereka update pa zinthu zimene zikukhala zikuchitika komanso kulongosolerapo kunena kuti kodi mmene ananena president kuti akuchosa visa requirements ya ma 79 countries kuthandiza chani ndipo ife tipindula motani komanso mwina mavuto amene alipo pakali panopa pa ntchito zokopa alendo ndatiwo ndiye tikuthana nawonso bwanji. Inali yoyamba nkhani imene makamba komano ndi munaona kuti almost tsiku lonse aphungu anali ndi chidwi chimene chinandisangasa kwambiri kunena kuti anthu akuzindikira zonena kuti nkhani zokopa alendo zitati mwina tiperekeko chidwi zikhoza kupeza kuti zikutulukula kwambiri chitukuko kapena chuma cha dziko linolo. Phungu wa dera la Mangochi North Abel Jambo anali mmodzi mwa aphungu omwe anayamikira unduna woona zokopa alendo kamba ka zinthu zomwe akwanitsa kuchita kufikira lero. Ajambo anapempha undunawo kuti uyikenso chidwi pa chilumba chapakati pa Makanjira komanso Mankebe chomwe anati ndi malo ena omwe ali ndi kuthekera kokopa alendo. Kutha kunena kuti tatisate zimene zizizi dziko lathu litakhala pamwamba kwambiri mutenge maiko anzathu ena timachoka pano kupita ku Zanzibar ndi nkhani ya tourism, anthu amachoka pano kupita ku Madagascar nkhani ya tourism, ena amapita ku Pemba, amapita maiko siyana even ku Durban ku even Cape Town kucha mutati mpite, anthu amakakwera to Table Mountain nkhani yake ndiyo makhala chani ya tourism yomwe imatobweresa ndalama zambiri muziko. Pakadali pano zokambirana mnyumbayi zayamba zayima kufikira lachiwiri mmawa. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Mafumu ena ku Mangochi adandaula ndi khalidwe la aphungu ena omwe akuti adathawa madera omwe anawasankha ndipo akhazikika ku madera atsopano omwe bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lakhazikitsa panopa. Mfumu Chindamba yomwe dera lake lili kumpoto cha kumvuma mbomalo yalankhula izi pa msonkhano omwe anachititsa kansala wa chipani cha MCP Hassan Chikuta. Tili ndi ripoti ili. Mwezi wa April mchaka cha 2021 bungwe lona za chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC lidayamba ntchito yochepetsa kukula kwa ma constituency ena mdziko muno ndipo mapeto ake kunabadwa ma constituency atsopano. Bungweli lidachita izi pofuna kuonetsetsa kuti zitukuko zizifikira madera onse mosavuta. Ngakhale zili chomwechi zadziwika kuti madera ena aphungu aku nyumba ya malamulo athawa madera awo omwe anthu adawasankha ndipo akulimbikira kugwira ntchito madera atsopano kuti awasankhe kumeneko, ndipo malingana ndi mfumu Chindamba ya ku Malindi zimenezi zikubwezeretsa chitukuko pambuyo. Iwo ati constituency yawo Mangochi North East phungu wawo Aidi Carlos adathawa kalekale ndipo zitukuko zambiri zomwe zafika mmudzi mwawo ndi chifukwa cha kansala wawo Hassan Chikuta. MP amene tinaye amene analipo kunoko anati jampa anapita constituency iyi. Ndiye MP yokuti akatipemphere chitukuko kudera kuno kulibe. Amene timadali apakali pa kansala Hassan Chikuta. Ndi amene chitukuko ichi chomwe tikunenachi chabwera mu nthawi yayiyo. Koma tinene kuti ndi MP amene amatekera chitukuko kupali amene kupaka pena kupanga present kudera lino la North East constituency kulibe. MBC itafunsa phunguyo Aidi Carlos sadakane kuti malingaliro okayimira dera latsopanolo ali nawo, komabe anati ndalama za chitukuko zonse zomwe amalandira ku nyumba ya malamulo zikupita ku Mangochi North East. Zomwe akulankhula mafumuzo ndzabodza. Ineyo of course ngakhale kuti constituency yayigawa koma sipanopo ndi 2025 padakali pano nenga nditumikira constituency ya Mangochi North East. So far taonena kuti even ndalama za CDF anazikweza chonchija ine padakali pano mmodzi mwa mfumu achindamba ndikuamangira school block yoti ide close to 65 million. Ndipo mmawu ake kansala Hassan Chikuta wati apitiriza masomphenya ake okhazikitsa ntchito za chitukuko zosiyanasiyana mderalo. Ku Malindi kuli mavuto ochuluka kwambiri ndipo mavuto kuno ndionena kuti mwina kuti tiyambe kugamba panopa mwina anso mpaka na zuwa lilowa. Ndiye ndinaona abe kunena kuti pamene Dr. Lazarus Makathi Chakwera akupitiriza udindo wawo wa president nanenso ndikalo limodzi kukhala mphungu wa dera lino la Mangochi North East. Msonkhano anaukonza ngati njira imodzi yopititsa patsogolo ntchito za chitukuko zomwe chipani cha MCP chakhazikitsa mderalo.
Dave Umar, MBC. Bungwe la World Vision Malawi lakhazikitsa ntchito ya $44 million yomwe ndi pafupifupi 76 billion kwacha yothandiza kulimbana ndi njala komanso kunyentchera pakati pa ana mdziko muno. Mwambo okhazikitsa ntchitoyi wachitikira mdera la mfumu yayikulu Kapondo, boma la Mchinji. Zambiri mulipoti la Madalitso Muhango. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchito yothana ndi njala komanso kunyentchera pakati pa ana, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la World Vision Malawi a Charles Chimombo ati ana 35 mwa 100 aliwonse osaposera zaka zisanu mdziko muno ndi onyentchera. Achimombo ati ngakhale kuti dziko lino lili ndi kuthekera kokhala ndi chakudya chokwanira, manja ambiri amalephera kuti adzipereka chakudya choyenerera kwa ana. Achimombo ati ntchitoyi ithandizira pokwaniritsa mfundo zachitukuko za pa dziko lonse komanso masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Iwo ati ntchitoyi yomwe ndi ya zaka zitatu ithandiziranso kuti chakudya chidzipezeka, kulimbikitsa ndondomeko zoonetsa kuti ana akudya chakudya choyenerera komanso kulimbikitsa anthu a madera osiyanasiyana kuti apeze njira zodalirika zothana ndi njala. Pali zinthu zinayi zimene zizofunikira zimene tifuna kuchita. Choyamba ndi kupeza ndalama zoti zigwire ntchito kuti chakudya chikhale chopezeka kwa ana, komanso kachiwiri ndi kugwira ntchito ndi mabungwe ena kuti ntchito isakhale ya bungwe limodzi kapena ya munthu mmodzi, koma kugwira ntchito limodzi ndi anzathu enanso amene tingathandizane nawo. Mawu ake nduna yoona za chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza ati ntchitoyi ithandizira kuti madera akumudzi adzikhala ndi chakudya chokwanira, kuthana ndi kukwinimbira komanso kunyentchera pakati pa ana. Asendeza ati boma ndi lodzipereka poonetsetsa kuti ana mdziko muno akulandira chakudya choyenerera. Ana athu amene ndithu akuoneka onyentcherawa, programu imene ithandizire kuti tikhale ndi ana athanzi, ana odya bwino, koma kuti ana amene wadye bwino mmakukamu makolo akhale akugwira zintchito zosiyanasiyana kuti pakhomopo papezeke chakudya. Pakhomo pakapezeke chakudya ndiye kuti mwana uja akudya akachoka pamene paja atha kukwanitsa kupita ku sukulu. Mwana woti wadya bwino pakhomo ndithu amapezeka kuti ku sukuluko athaso kukhala omvetsetsa. Ntchito yolimbana ndi kuthetsa njala komanso kunyentchera ikhala ikuchitika maboma onse 28 a mdziko muno. Madalitso Muhango, MBC Mchinji. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lati ndizokhumudwitsa kuti anthu osaposa 36 mwa 100 aliwonse kuno ku Malawi ndomwe amagwiritsa ntchito intaneti. Bungweli lati chiwerengerochi ndi chochepa kuyerekezera ndi mayiko ena a mu SADC. Mkulu wa MACRA Daud Sulemani wanena izi ku Blantyre pamene MACRA imapereka license yatsopano ku kampani ya Telecom Networks Malawi TNM kuti ipitirize kugwira ntchito zake kwa zaka zina 10. Moyo masiku ano wapita mu mbali imene ya digital, zochitachita za anthu zapita ku digital, kachitidwe kamalonda zalowa ku digital. Ngati munthu akufunanso kuti apeze ngakhale ntchito zachipatala masiku ano zimene zimapezeka mu makina a computer ndi makina amafoni amanja. Ndi pa Malawi 100 aliwonse Malawi 36 ndi amene akumatha kugwiritsa ntchito zipangizo zimene zikulumikiza ku internet. Iyi nkhani yabwino chifukwa chakuti zikuonetseratu kuti Malawi ambiri opitirira 70 pa Malawi 100 sakutha kugwiritsa ntchito makina amanja amene akulumikiza ku internet, koma Malawi ali nawo makina amanja amene pachichewa timati mamose walero. Ndi ife chimene tikufuna nchakuti tionjezere chiwerengero cha Amalawi amene akugwiritsa ntchito mafoni amanja kuti adzithe kugwiritsa ntchito internet. Cholinga chake nchakuti mwayi umene ena onse amene akumaupeza pa makina internet amene zifikire kwa Amalawi onse. Izi zilimbikitsa kuti ntchito za boma zikhale zophweka chifukwa tsopano ndikuti zikafika pamenepo munthu sakuyenera kuti ayende akadikirire ku immigration tsiku lonse kapena wiki yonse akudikirira kuti apange apply passport. Zimenezi Amalawi adzitopanga pa foni, osafika aso ndi ku office ya immigration kapena ku road traffic mpaka na passport yawo ija kutuluka, ndipo passport yawo ija idzitumizidwa, ndipo anzathu amtengatenga kunyamula kudzakusiyira passport yako pa khomo pako. Chindunji tonsefe mudziko muno tisakhala okhutira kuti anthu 36 okha pa 100 ndi amene ali ndi internet. Ndiye kuti pene pake zikutilephera fika ngakhale mu SADC muno ndiye kuti ndife okha ngati chitseka khomo.
so ndiye kuti ndiofunika kuti tivale dzilimbe tionetsetse sinde kuti TNM yokha boma kambali kake ife ya TNM ndi kambali kathu komanso awa zokonza zamagetsi ali ndi kambali kawo kakhala pali zinthu zambiri mitengo imene madutewa mbali tisinthe zinthu kuti m'malo muno internet penetration ikhale paliponse. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha majaji atsopano akubwalo lalikulu la milandu kuti agwire ntchito yawo motsata malamulo. Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yati mwambo wachewa wakulamba ndi wofunika polimbikitsa umodzi pakati pa anthu a m'mayiko a Zambia, Mozambique ndi Malawi. Ndipo bungwe la World Vision lakhazikitsa ntchito yothandiza polimbana ndi njala komanso kunyentchera pakati pa ana mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw komanso MBC Digital lomwe ndi tsamba lathu la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Mike Mlongoti ndi nzangayu Savita Wirima. Tikufunirani madzulo opambana.